yn den Jen rwan, mae hyn yn hyd yn oed gwell na just like Frank. Mae Jeneiro, da iawn. Newydd fod yn performio ar y chwyfan yma yn maes mi. Sydd ath i Eryl? O, ie, iawn. Mwynhau? O'n o lew. Sydd ymateb gafo chi gynnu gynulleidfa? O, ie, chwarae teg. Oedd pwy oedd yna, di ymateb o dda iawn. Mae'n flwyddyn brysur iawn i Jeneiro Lenny, ydych chi wedi bod yn gigio ti dipyn do. Oeddech chi'n headlineio Gwyl Gardd Goll Lenny, sut oedd hi'n fanna llyr? Iawn. Iawn. Just iawn? Oeddwn ni'n chwarae, dim ba, oeddwn ni'n bod yn edrych man am y gig yna dyr flwyddyn, o rili da. Achos bod ni'n manachol ar y bil, ond oedd oedd fyny ti, ond oeddwn ni'n chwarae ag oedd jyst yn mynd iawn. Dych chi'n anodd eich blesio, da? Wel, oedd i ddechrau glawio. Pobl dechrau mynd o'na. Dim ba, oedd jyst yn teimlo'n iawn. Ond mae My Speed yn ei fyny am hynny heno, do? Do, mae actually, mae'n oed, achos ni'n gael slot rili da yn y Gwyl Gardd Goll. Dipyn o pobl yna, ac oedden ni'n oce. A wedyn heno yma, isel ar y bil, neb llawr yna, ond oedden ni'n chwarae reit da. Lot gwell. Dim reit da. Nath chi chwarae'n wych achos nes i glywed chi, oeddech chi'n arbennig o dda. Ond mae'n gyfle da i chi rwydda'ch sengl newydd, oherwydd mi gath eich sengl newydd chi adolygiad gwych gen Owain Teulu Shaw a Elan Rhys ar ec 2 neithiwr yma yma. A dwi wedi prynu copi. Dim ond yn cael ei ryddhau ar dap ac yn ddigidol i'w lawn roetho. Erol, pam penderfynu fo ryddhau ar dap yn unig ac nid ar gryno ddisg gron bach ddel? Wel, dim ond, di Cryno Ddisga ddim yn gwerthu'n aruthrol o dda, anyway. Fatha downloads neu dwy'n off computer debate neu beth ydy'r ffordd mae bobl yn cael caneuon. So, dwi'n meddwl, trio wneud, os da ni am ryddhau o rhywbeth, wneud o fatha gimmick bach, a trio wneud o bach o wahanol. Oedden ni wedi planio wneud o ar vinyl, ond jyst achos mae vinyl yn fatha good gimmick, ond mae'n good fatha... Mae nhw'n cool. Mae'n cool, dyri. Ond step ymhellach, a hefyd, y ffaith bod yn gig, ti'n gallu just stico yn y bocad, mae'n werthu'n amser dda yn gig, os ti'n gallu stico yn y bocad a mynd o adra, mae'n iawn. Mae'n wych, os i bawb sy'n gwrando adra, mae'n lot o chwys a chariad wedi mynd fewn i wneud hwn. Mae'n edrych fath o beth allan o'r 80au, ydych chi wedi deipio efo rhyw fath o... dim cyfrifiadur, ond rhyw fath o hen... Mae'n edrych fel hen deipiadur yn dei. Ac y tu fewn, mae yna lun o dolffin, oherwydd dolffin pink a melyn ydi enw'r sengl. Hwna ydy'r dolffin atho ni fabwysiadu. Y mabwysiadu, a ydych chi wedi mabwysiadu dolffin i gyd fynd efo'r ddau'r sengl ma'n y be? Do, dwi'n meddwl nath ni wneud o i drio cael rhyw erthigol bach yn yr Daily Post, N Wales band sponsors dolphin type of... N Wales. Dyna beth, N Wales. So dyna oedd y bwriad, ond da ni'n wedi dweud, nath ni'n nghofio dweud wrth yr Daily Post. So mae'n last y bres yn diwedd. Oedden ni jyst eisiau cael erthigol yn papur newydd yn dweud, local band sponsors dolphin. A fi'n meddwl bod chi'n neud o, oherwydd bod chi'n poeni am sefyllfa'r dolphin o, na. Achos i ddweud gwir, mae'n £3 a month i sponsor dolphin, ond ti'n gallu sponsor plentyn bach sy'n llwgu yn Africa am bint. So mae'n disgraceful, really, bod ti'n sponsor dolphin pe mae'n blantos bach yn starfu yn Africa. Y single newydd ni fatha ar y trywydd yna. Ie. A fyna ni'n gwneud live aid thing mawr. Ie. Dolphin Fest. Dolphin. Ac eich dod a dolphin i ryw bwch yn llan rwst wrach, ie? Ie. Wel, eitha farw ar y ffordd, mae'n siŵr. Defeats the object. Sengl newydd allan rwan, ond y gobeithio dim fyna album cyn diwedd y flwyddyn recordio efo John Lawrence Nant Benglog wrach, ie? Eryl? Ie, da ni wrthi, wel, da ni bod wrthi ers dechrau flwyddyn yn slo bach, lle. Mae ta hanner o di wneud, a fy rhaid ni gael tan arni braidd i gael y hanner arall. Mae'r cynnion i gyd yna, jyst da ni heb recordio nhw gyd. Ie. So fe hwnna allan, dyma, Hydref, o beth fel Rhwng wan a 2012. Rhwng wan a rhywbryd. Dych chi'n mynd clymu chi ni unrhyw ddyddiad penodol, just rhaid cofn, ie? Llyr o ti nôl maes bin o Sadwn, ie? Efo Cowboys Ros Bwsonog, edrych ymlaen? Do. Eis ffaint ti efo Cowboys Ros Bwsonog wan? Ie, ti blwyddyn o'n dim o. Blwyddyn, a pethau mynd yn dda? Ynddi, briliant ynddi. Ni'n wrth y modd yn chwarae fan nhw. Ydy Jeneiro neu beth arall cyn diwedd yr wrthos, Eryl? Da ni ar y maes 2 waith bore. Bwrdd i iaith am 10 o'r dydd, a llwyfanydd am 4, a wedyn gig gymdeithas yr iaith yn y nos. So da ni'n rhaid brysyn fori. A mae'ch bandiau garddon gwyrdd chi yn awgrymu bod chi'n campio yn maes B yn dach? Yndan. Chwarae teg i chi. Chwarae teg i chi. Dal yn driw i'r maes gwersylla. Sy'n mai yna? Di'n iawn yna? Ta heno fydd yn os yn gyntaf i chi llyr? Dwi'n yn gwybod...
Ie, dim mal, ie. Heno di'r nos yn gyntaf na, ie? Heno di'r nos yn gyntaf, ond dim yn siŵr am beth ni'n mynd i wneud eto. Gen i fi mattress yn cawn y fan, so wrach na i just cyrlio fyny fanna. Rhaid y ben i lawr o fanna, a breuddwydio am y dolffin. Dwi'n bach rhy hen, mynd i maes bi o'n dim ond. Dwi wedi bod mewn camper fan am wsnos ar y ffordd yma. Wel do, da chi'n gweithio'ch ffordd lawr ers 10 diwrnod yn rhywbeth, ie? Taith Cymru. Pub crawl mewn van. Mwy na heb. Ond da chi'n mynd gyrru ar ôl bod yn y pub gobeithio. O, ondan. Mae di digwydd rwan, does na'm byd ydych yn gwneud efo peth rwan. O, ti'n chymryd galiad y glas yn cyrraedd rwan. Ac un peth cyn i fi gadael chi rhan, dwi eisiau diolch fawr iawn i chi am alw'r dolffin da chi wedi fabwysiadu yn Jeneiro. Dwi'n meddwl na meddwl amdana i oeddech chi pan oeddech chi'n... Mae'n siŵr. Yn sicr, taro'r hoelen ar ei ffen. Taro'r hoelen ar ei ffen. Na ni, o Jeneiro, diolch y fawr iawn i chi boes a gewch chi mwynhau gweddill yn oson. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr.